Bogere ache koba egavana igaa, Mokamba Ataru, gose Mokalenjin, gose Moikoyo, nintwe lasima torosie egesaku giaito. Ngencho teiyo togokora echeche na nonya ninche mokonyora nimbwate echeche inkani te ng'a simba yaya binto ebi ntokoenda roots eye. Abanto bagoteba ng'a oo bagusii ntoisaini ntokonyara kogamba yaani abaikoyo gose abakalenjini gose abagere bakoiborera abana babo emete igo gose ngetanda bagosoa. Etwoni. Simba ne Simba. You are right. Gose bono iga iga nemete igoro mokoenda. Naki baratebe ng'a ntoisaini, omanyete echaye nere ororo lasima, echeche nere otogokora lasima eke ase gete y'omoerio. Yes. Kanyama gake gakora bokima Egento eke ke. nakio okonyora epresident egoteba ng'aki abagusii totige nko nabo nabo tokobabanga. Intwe bagusii ntori kobangwa, lasima toibange Tunajipanga. intwe tokabange. Tunajipanga wenyewe. Twakorerwe echeche geke etambe. Mwanyorete omwaka Nyachae akoboria opresident. Abanto aba bango tong'aina mbatwanchete togaaka intwe tweka abagusii eround eye etotaete tobeke chikura chiaito emesa igoro ng'a echi onye Ruto tomote ng'a Mister President chikura chiaito chimilion ibere noo chire igaa ninki kere ase eserekari eye goetera omoyo omoito onye nonde bwensi noyo ere aye nkomochenia atenene nabo torae nkomotebia engencho eye. Manya ng'a etogoaka chikura abanto gose registered voters bare 700,000 gose abanto bagoaka ekura boka 400,000. Nyamira abare around 300 abanto baaka karibu elfu mia mbili. Abaikoyo ebare chimilioni inye. Lakini ekero bagoaka ekura ebagoaka bonsi pi nabo omojumbe Nairobi Dagoretti North mbatebi ng'a econstituency yane mbwate abarwaire 39 aba aba abaikoyo 35000 abagere 25 abagusii 14000 abakamba 8000 echikabira echinde elfu kumi na moja. Always nankobua narenge na around 50,000 chikura gochia igoro. Omonto orenge koba namba ibere nomoikoyo agoaka 35,000 chionsi. Moikoyo taiyo okonyora rituko erio okwete gose orechera Gose okarwarete. gose orwarete gose okoibora nyagitari. Gose otugutete ekebanda. Agoaka ekura yaye. Gose otugutete ekebanda. Aiga seito mwanya omonto iga iga paradiso nachache na hamsini gaki mota totakobwata ekura naende tonyiake nari toraoroke Kenya eye ng'aki ntoisaine Yes. manya onye togotwara omojumbe America Imagine. Togatwara emeya Canada, ntobwate omochumbe isiko ya Gusii, Nakuru, naba Nairobi. Ntoisaine? Yes. Yes. Endamwamu lasima ere. Endamwamu lasima tonyeire ense. Nario rioka toranyare gokonyera egesaku. Onye ntogokerosi bono, Ngaki tegaisa. Abamura bare ororo moroche engencho bakonya gokwana gochia motwe negesunte gioka. Igo ntori gokora cheche negesaku giaito. Korwa iga iga ntagete ng'a gekonyarekana 2027 Gusii ntobwate 900,000 gose emilion eyemo. Nyamira to make sure toikire 500 gose 600. Na abagusii bare Kenya yende yonsi. Tore gose ntoike chimilioni ibere, nari bono togwansa kogamba. Igo next time abagaka more iga kimoisaranse momonye goaka obochie bwaino omore iga, tebia abanto ngobwate ekura. Igo. Na tari okobwata bweka, Ake ekura. lazima baake ekura. Amang'ana ya ID, omanyete ntwapingete amang'ana ayio elfu eyemo. Chief, chief namorora iga.